Lake Stone. Tome 1. De Sarah Rivens. Lu par Molly Savannah et Hervé Grull. Le bruit de la pluie remplissait la pièce, et Kai leva les yeux vers la petite fenêtre de la salle de bain. Sa lèvre trembla une nouvelle fois avant qu'il serre sa mâchoire. Tu veux monter avec moi sur le toit ? Mes yeux s'écarquillèrent. Il semblait presque me supplier du regard. S'il te plaît, j'ai besoin de sentir la pluie. Son aveu me secoua. Sans trop réfléchir, je hochai la tête, acceptant de le suivre. Mon cœur rata un battement quand sa main se glissa dans la mienne et qu'il m'entraîna hors de la salle de bain. Nous enfilâmes négligemment nos chaussures, il rabattit ma capuche sur ma tête et ouvrit la porte. Une fois dehors, nous contournâmes la maison, revenant où nous étions tout à l'heure. Il grimpa adroitement sur les barreaux jusqu'à atteindre le toit bas. « Monte et prends ma main. Fais attention avec tes blessures », me conseilla-t-il. Je montai alors prudemment aux barreaux, prenant appui sur l'un d'eux avant de saisir la main tendue de Kai. Il me hissa délicatement jusqu'au toit. Sa main s'enroula autour de ma taille et je me retrouvai pressée contre lui, voyant la pluie fine imbiber nos vêtements et coller ses cheveux à son front. Nous nous assîmes, enveloppés par le doux bruit de la pluie et un sentiment de paix que je n'avais pas éprouvé depuis longtemps. Le monde semblait s'être réduit à nous deux et à l'obscurité pluvieuse au-dessus de nos têtes. Sans un mot, je m'étendis sur le toit, laissant la pluie humidifier mon visage, et je fermai les yeux. Je me sentais calme, comme si chaque goutte qui me touchait allégeait un peu les poids que je portais. À côté de moi, Kai s'allongea également, son petit doigt effleurant le mien. Ce simple contact réchauffa mon cœur. Plusieurs minutes s'écoulèrent encore avant que je tourne la tête vers lui. Dans la pénombre, je vis que ses yeux étaient fermés et sa respiration irrégulière. « Tu aimes la pluie ?» Je hochai la tête. On m'a dit une fois que la pluie était les larmes des anges qui veillaient sur nous et pleuraient à notre place pour soulager notre peine. Confiai-je. Je trouve cette idée réconfortante. Et toi ? Il hocha à nouveau la tête, mais cette fois il prit plusieurs secondes avant de répondre. Quand j'étais petit, mon père il ne me permettait pas de pleurer. Il disait que c'était pour les faibles. Alors j'aimais sortir, quand il pleuvait. Murmura-t-il. Mon cœur se serra quand je saisis l'ampleur de sa révélation. Parce qu'il ne pourrait jamais savoir s'il s'agissait de mes larmes ou simplement de la pluie. Je sentis ma gorge se nouer. J'avais maintenant compris pourquoi il m'avait amenée ici, sous cette pluie. Pourquoi il en avait besoin. Kai, chuchotai-je en me redressant pour me placer au-dessus de lui. Il gardait les yeux fermés et sa lèvre inférieure tremblait légèrement. « Tu peux pleurer », murmurai-je en posant mes doigts sur sa joue. Je ne saurais pas si c'est toi ou la pluie. Sa main couvrit brusquement ses yeux et une grimace légère se forma sur ses lèvres. Je n'aurais jamais pensé voir Kai pleurer. Mais pourquoi le faisait-il ? Ses lèvres s'entr'ouvrirent, sa respiration devint audible. Je me blottis contre lui, appuyant ma tête contre son torse, ne sachant pas quoi faire d'autre. Je ne voulais pas le regarder pleurer. Cette sensation me faisait trop mal au cœur.